Usuka elusikisiki uhlala eJoburg ekeno yehova iqomba ngisho uyazinikela kwelibandla laseBethesda. Usuka eNgcobo uhlala eCarltonville eWendela uyazinikela. Uyabona ke ba usobayeni ba ubuhleli apha ndiza ke ndibonise aba mama okokuba ndibamkela njani oogqirha. Bahleli phantsi mama badiniwe she. Uba bendinguwe mama usobayeni ndenza phakama ndihambe kuyohlala phantsi. Andinokwamkelwa ngabantu abahleli phantsi. Hayi noba andinawukhala ngani maxhego zam. Uyabona kuhleli phantsi kodwa kwamkela oomama. Mandive ingoma zakoomama ethi bamkela abamama. Ndibona uba andibamkela abamama ndizawubajikisa.